Iwwerdeems et e klenge Fonken Hoffnung nach bestan huet, wéinstens e puer Iwwerliewender no enger Woch ze biergen, ass et op Haiti op en Neits zu engem Äerdbiewe komm. D'Nobiewen loung eng 60 Kilometer west-südwestlech vun der Haaptstad Port-au-Prince ewech an hat eng Stäerkt vu 6,1 op der Richterskala. D'Leit sinn a Panik geroden. Iwwer weider Schied oder Affer ass zu dësem Zäitpunkt nach näischt gewosst. De Lëtzebuerger Premier Jean-Claude Juncker kann haut e spezielle Gebuertsdag feieren. Hien ass viru 15 Joer un d'Spëtzt vun der Lëtzebuerger Regierung gewielt ginn. Den 20 Januar 1995 huet den elo 55 järegen d'Amt vum Jacques Santer iwwerholl an ass bis haut onënnerbrach de Lëtzebuerger Staatsminister. Zanter 1982 ass de Jean-Claude Juncker der Regierung verschriwwen a konnt sech als Finanzminister an CSV-President an der Politik duerchsetzen. Méi wéi eng Kéier huet hie mat der Fauscht op den Dësch geschloen a sech net nëmme Frënn gemaach. An awer huet d'Lëtzebuerger Bevëlkerung u sengem Premier festgehalen. Am EU-interne Sträit ëm Steieren an d'Bankgeheimnis huet Lëtzebuerg an Éisträich en Dënschden hiren Avis ganz iwwerraschend geännert. Domat klammen d'Chancen op en definitiven Accord zum Bedruchsofkomme mat Liechtenstein. Béid Länner hate sämtlech Diskussioune ronderëm Steieren, Zënsen, bis hin zum Bedruchsofkommen, an der Hoffnung hiert Bankgeheimnis nach fir eng kuerz Zäit kënnen ze behalen, erausgezéckt. De Frieden huet erkläert, datt hien an den nächste Wochen a Méint op konstruktiv Gespréicher hofft. E Kompromiss wier an deem Fall ëmmer d'Resultat dofir, datt sech zwou Säiten openeen duer beweegen. Dofir kéint et awer Zäit brauchen, ma hie gleeft awer un eng Eenegung.